皆様お待たせいたしました。それでは本日のブリーフィングを始めさせていただきます。Good afternoon, ladies and gentlemen, and thank you very much for waiting. We'd like to now begin the press briefing. 今年7月に公表されました2013年の国民生活基礎調査によりますと、2012年時点での日本の相対的貧困率は 16.1%、子どもの貧困率に至っては過去最悪の 16.3% との結果となりまして、驚きと衝撃をもって受け止められました。According to the survey result that was published in July this year for 2013 survey, as of 2012, the relative poverty rate of Japan stood at 16.1%, and the poverty rate for children was the worst with 16.3%, which shocked us with great significance. そこで本日は国立社会保障人口問題研究所の社会保障応用分析研究部の安倍彩部長をお招きし、日本における貧困の現状と背景、取られるべき対策等についてご説明いただきます。Thus, we have invited today Dr. Aya Abe, who is the director of the Department of Empirical Social Security Research at National Institute of Population and Social Security Research, to tell us about the status of the reality about the poverty in Japan, as well as its background and the measures to be taken. 本日お話しいただきます安倍部長のご発言を直接引用される場合には、あらかじめ安倍部長にご連絡をいただくようにお願いをいたします。And this is a reminder to you when you quote the remarks or the statement made by Dr. Abe in your article or whatever, please contact Dr. Abe beforehand. なお本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よし子さんです。Today we have with us as an interpreter Yoshiko Soeda from Linga Bank. 皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようにお願いをいたします。Another reminder, housekeeping announcement, to switch your cell phone to a silent mode. それでは安倍部長よろしくお願いいたします。Now, Dr. Abe, please. 皆さんこんにちは。ただいまご紹介に上がりました国立社会保障人口問題研究所の安倍彩と申します。Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for the introduction. My name is Aya Abe from National Institute of Population and Social Security Research. この研究所は厚生労働省の研究所となり、私も厚生労働省の一員なのですが、専門として公的扶助、貧困についての基礎的な資料を作っている仕事をしております。And this organization that I belong to is under the jurisdiction of the MHLW, and in fact, I belong to this MHLW, and as the specialty, I am in charge of the conducting the studies and preparing various the documents necessary for public assistance and poverty-related matters. 今日は、50分という短いお時間ですけれども、日本の貧困の、オーバービューを、お述べさせていただきたいというふうに思います。Today, under time constraint of 15 minutes, I'd like to talk about the overview of the poverty in Japan. 全然このグラフが映ってないんですけど。すみません、ちょっとスライドがきちんと映写されてないようなんですけれども、じゃあお手元の資料をもとに説明させていただきます。ご覧になっている2ページ目のものが日本の貧困率の推移というので、これが厚生労働省の公式な発表によるものになります。それによりますと、すみません、一番新しい数値で、ここはすみません、2009年のものが出てるんですけども、2012年、先ほどご紹介ありましたように、2012年の数値が出ておりまして、それで見ますと、相対的貧困率は 16.1% で、それから子どもの相対的貧困率は 16.3% となります。Because the graph is not properly displayed on the screen, please refer to the document page 2. This is officially announced the graph by MHLW, and in this graph only the data up to 2009 is shown, but the latest figure, as was just mentioned, is for 2012 with the latest poverty rate standing at 16.1%, and for those under 18 years old, it stands at 16.3%.
2012年は初めて子どもの貧困率が社会全体の貧困率を上回る年となりました。And 2012 was the first year when the poverty rate for children was higher than that of the overall the poverty rate. その次のページ、3ページのグラフをご覧ください。これは2009年の時の数値を年齢別、それと性別にプロットしたものなんですけれども、ここでご覧いただきますように、大体ですね、日本の貧困率というのは、トラディショナルという感じでは、この J 字型をしておりました。つまり、最初少し高くて、それから中年期にぐっと下がり、高齢期でぐぐっと上がっていく。ここで見ますと、女性の貧困率がそのような形でまだ近いですが、をしておりました。Now, if you turn to page 3, you find out the data that is broken down by age and gender for 2009. And traditionally, the poverty rate curve used to look like a J shape with the starting point at a little bit higher and then going down toward the middle age group, and then once again picks up toward the elderly the generation. And in this case, the female the data shows a similar J curve. ですけれども、近年、やはり社会保障制度の中での公的年金が成熟してくるにつれまして、高齢の男性の貧困率は徐々に下がってきております。ですので、だんだんと、高齢男性の方の貧困率が下がってくると、またそれと同時に若年層の貧困率が上がってくることによって、この時点ですでにです、男性に限ってみれば、日本の中の男性の中で一番貧困率が高いのが若い世代の時であって、高齢期の世代ではなくなるという現象が起こりました。In recent years, thanks to the development of the social security system with the pension system, we started to see that for male, the poverty rate for elderly generation started to gradually decline, whereas for the younger generation, the poverty rate gradually the increased. And thus, if we limit the discussion to male, and then as you see that nowadays it is not the older people, but the younger men who show the highest poverty rate. この状況は女性にはまだ見られません。で、その理由は、非常に簡単なものです。というのは、日本では最低保障年金という制度がまだ確立されていないこと。ですので、女性の単身者になりますと、一人の年金ではなかなか貧困線を超えるような年金額を得ることができないという状況があります。And yet, for women, we can't see such a trend or the change in the shape of the curve. And the reason is quite simple. Because in Japan, due to the lack of the minimum, the guaranteed pension system, for women to live alone, the pension that they would get is not enough to exceed the poverty line. 4ページのグラフをご覧ください。Now, page 4, please. ここでは世帯のタイプ別に、貧困率を出しております。上が高齢者65歳以上のもの、下が20歳から64歳のものとなります。And now on page 4, please find out the breakdown by different types of the household. The top panel represents the older, the Japanese, that is the 65 years and older, and the lower panel represents those in the age group of 20 to 64. 上の高齢者のグラフで見ますと、2010年薄い方のグラフですけれども、が少し下がっておりますけれども、それでも単独の高齢女性の貧困率は 46.6% と半数近いものとなっております。でまた単独の男性、この高齢者の男性においても 28.7%、約3分の1の高齢者の方々が貧困状況にあります。Now, if you take a look at the data for senior citizens, for 2010, you see that there is a declining trend gradually with the pale shaded the bars. Yet, for the single household comprising only women, and then the poverty rate is 46.6%, nearly 50%. And for male, again, for older men,
for living alone, the poverty rate is 28.7%, meaning that about 1/3 of the men living alone are under poverty line. 下のグラフの勤労世代を見ましても、やはり同じような状況が見られます。単独の女性、これは一人暮らしをしている女性という意味で、独身という女性という意味ではありません。一人暮らしの女性の貧困率は 31.6% と、やはりここも3分の1程度。一人暮らしの男性となりますと 25.1% となります。でまた、一番多いのが一人親と未婚子の世帯。これは、勤労世代ですので、お母さん側の、ものが入っているかと思いますけれども、これになりますと、非常に高い、やはり 30% の超える数値となっているふうにはなっております。And the similar trend applies to working population as well. That is to say, in the case of women living alone, and in this case, it doesn't mean that they are single, but for the single person household comprising only women, then the poverty rate is 31.6%, nearly 1/3, and for men, it stands at 25.1%. And also, in the case of the household that comprising only single parent and child or children, in that case, we assume that there will be many households with the mothers alone without fathers. In such a case, the poverty rate is exceeding 30%. 先ほどの若い男性の貧困率が上がってきているという状況を時系列に見ると非常に鮮明に分かってきます。5ページのグラフは1995年から2010年までの間の3年、4年、5年ぐらいですかに出したものですけれども、左側のグラフで見ていただきますと、山の部分、20歳から25歳のところなんですが、男性の貧困率が徐々に上がってきて、非常に高いピークとなっていることが分かります。でそれを右のグラフに移して移行してみますと、点線が最後の2007年、全く同じものなんですが、その山が、前は、非常にとんがった山だったものが、裾野の広い山になってきたということがお分かりになるかというふうに思います。And I mentioned earlier that there are more poor young men, and that is represented on page 5. If you take a look at those charts, that is the clearer when you take a look at that information in a chronological order, covering from 1995 to 2010. On the left, please find out that there is the sharp peak at the age group 20 to 25. So you see that the poverty rate for younger generation is rising, and then on the right-hand side, you realize that that peak is more gradual, meaning that it is spreading more toward different age groups. ここまでお話しした、貧困というものの定義なんですけれども、1ページめくっていただいて6ページをご覧ください。これはOECD ですとか EU ですとかが通常使っている先進諸国における相対的貧困率の計算方法を図式化したものです。この山が所得の分布、10日世帯所得、10日可処分世帯所得というふうに言っておりますけれども、世帯の合算所得ですね。それを世帯人数で調整したものです。で、それの分布と見ていただきまして、その中央値、ちょうど山のてっぺんあたりに来るラインの、そのまた半分、中央値の 50% を貧困基準とします。で、それより下の、所得のご家庭を貧困世帯というふうに定義しています。And if you take a look at page 6, this shows the definition of the poverty. And this is commonly used by advanced economies and organizations in advanced economies such as OECD and EU. And the calculation that is adopted by them is put into the form of the graph. And please note that there is the curve that is rising toward the middle, and this is about the equivalent household disposable income, and that means that all the income that is earned by the members of the household would be summed up together, and it is adjusted by the number of people per household, and then the median, and that is the top of the peak of this curve, and then the half. That is halfway below that median level would be considered as a reference, and those households that would fall into the left-hand side of that curve that is shaded here are considered as the
the needy households. この貧困、相対的貧困の定義は OECD や EU 諸国の皆様であれば非常によく知ってらっしゃるものと思いますけれども、そうでない方々はちょっと概念的に難しいなと思われる方についても終わりかと思いますので、実際にどのような状況なのかといったようなデータを少しお見せしたいというふうに思います。その次のページ、7ページなんですが、これは私の研究所の方でやりましたけれども、一般世帯の方々に、過去1年間にお宅の家族が必要とする食料が買えなかったことがありますかと聞いた、調査結果の調査結果です。で、上が食料、下が1年間に必要である、だって衣服が買えなかったことがありますかといったものです。で、上のグラフを見ていただけますと、2012年では、よくあったが 1.6%、時々あったが 4.7%、まれにあったが 8.5% ということで、合わせますと約 15% の世帯が、1年間に家族が必要である食料を買えなかったことがあるというふうに答えています。And the relative poverty rate definition may be familiar to those with the background of the OECD and EU, but for those of you who find it rather difficult to realize what is the meant because of the conceptual the difficulty, I'd like to explain by referring to some specific data on page 7. This is the result of the survey conducted by a research institute. We asked the question to a household in general, asking whether in the past 12 months, whether you had any occasion when you could not buy the food or the clothing that was necessary for your family members or household members. Top panel is about the food, and as you see in 2012, those responded that very often they encountered such the cases was 1.6%, and from time to time was 4.7%, and rarely, but sometimes that was 8.5%. So if you combine them, that means for the past 12 months, 15% of the households could not buy food that the members of the household wanted or needed. また違ったデータをお見せしたいというふうに思います。これは電気ですとかガスですとか電話ですとか家賃ですとかいったような支払いが金銭的な理由でうっかり忘れたとか海外に行ってたので払わなかったとかいうことではなく、金銭的な理由で支払えなかった経験がありますかといったことを聞いたものです。で、それで見ますと大体、全世帯の中の 5% ぐらいの方々が、払えなかったというふうに経験があるというふうにお答えになっています。And here is another example to illustrate what the poverty of those households that had experienced. This is in the case of the unpaid utility bills and delinquent debt, such as the failure to pay the electricity, gas, telephone, or the rent. And this excludes the cases where just carelessly forgot to pay, or they went to overseas and therefore they did not pay. So this is purely the cases where they could not pay because they did not have enough money to pay for. And in this case, 5% of the households responded that they had an experience of a failure to pay for those utility bills and other delinquent debt and so on. この中で特に皆様のご注意を引きたいのが一番下の子どもがある世帯の状況です。子どものある世帯の貧困率 16.3% と申し上げましたけれども、その中でも特に一人親世帯の貧困率は非常に高くなっています。このような未払いの経験に見ていただいてもですね、例えば一人親世代、2世代と一番下にあります。これは、日本の場合は多くの場合はおじいちゃんおばあちゃんと一緒に住んでいる場合もありますので、それを3世代と考えますと、一人親世帯2世代というのがお母さんと子供だけの世帯になります。で見ますと 14.1% が電気が払えなかった、 16.2% がガスが払えなかったと、15.3% が電話を払えなかったといったような回答をしています。And I'd like to call your attention to the bottom line, the lowest the line in this the chart. This is about the reality of the households with child or children, and
with the single parent. And I mentioned earlier that the household with children are the ones that showed the highest the poverty rate, that was higher poverty rate than national average of 16.3%. And especially in the case of the single-parent household, the poverty rate is quite high, and they have often experienced as such unpaid or failure to pay the utility bill and so on. So the lowest the line represents the single-parent the household with children or child. And in Japan, there are cases where the parent, there may be single parent, but there would be grandparents or grandparent. So in such a case, that would be considered as 3 generations in one household. But the lowest line is about the 2-generation household, meaning parent and child or children. And in this case, the 14.1% of them stated they failed to pay electricity bill, the 16.2% the failed to pay gas, and 15.3% the failed to pay the telephone bill, and so on and so forth. 皆様の中には、このような状況にあっても、貧困の子どもが今すぐに飢えているという状況であるわけでもないですし、電気が払えなくても実際に電気を止められたというところまで来るような世帯というのは、まだまだ少ないというようなことがありますので、それほど問題じゃないかと思われる方もいらっしゃるかもしれません。ですけれども、子どもの貧困状態を、子どものさまざまなアウトカム、例えば学力ですとか健康ですとか自己肯定感ですとかいろいろなもので測ってみますと非常にきれいな相関があることが分かっています。And you might consider that even under such circumstances, those children in the household below poverty line are not starving. For instance, even when the electricity the bill was not paid, there will be fewer houses or the households where the supply of power was actually suspended or discontinued, and therefore those families or the households may not suffer serious problems. But in fact, there is a very clear the positive the relationship between the poverty of children and their outcomes, such as school achievement, the health status, and the positive view toward oneself. でこれはその中でも一つを持ってきたものなんですけれども、全国の学力テスト、これは小学校6年生のを対象としておりますけれども、と親の年収といったものを見てみますと非常にきれいな相関があるということが分かります。一番上が算数、それから下の方が国語になります。And this is just one such an example. This is about the result of the nationwide the academic test that was conducted for 6th grader. And here you see the result which is correlated with the income or salaries, the annual salaries of the household or the parent. And as you see, for instance, on the top, the curve represents the arithmetics or the math, and the next, then there is the data about the Japanese. これもまた一つの、例なんですけれども、これは私が行った小学5年生と中学校2年生のお子さんたちに対してあなたには夢がありますかと聞いたものです。でそこで見ていただいてもやはり貧困層のお子さんとそうでないお子さんでは夢がないと答えたお子さんの割合が大きく違うということがお分かりになるかというふうに思います。And this is another illustration of such a relationship. In this case, the research was the survey was conducted by myself. In this case, I asked those 5th grader and the 2nd year in the junior high school students whether they had dreams or not. And as you see here, if you look at those in the poor household, those who responded that they don't have dreams were higher in percentage. で次に、国際比較から見て、日本の貧困の特徴というのをいくつか、ご紹介したいというふうに思います。大きく分けて3つあるかというふうに思っています。一つは日本の貧困の問題はワーキングプアの問題であって失業の問題ではないという点で、もう一つが、特定世帯、その最たるものが一人親世帯、母子世帯なんですけれど貧困率が非常に突出して高いという点
で、3つ目は政策による貧困削減効果が非常に少ないという点です。Now I'd like to turn to comparison with other countries to extract characteristics of the poverty in Japan. And I believe there are three main differences or the characteristics of the Japanese situation. First, there are many working poor, meaning that this is not due to the unemployment rate. And the second is about the extremely high poverty rate that is experienced by specific types of the households. And third is about the less effectiveness of alleviating the poverty by policies. まず、相対的貧困率の、OECD による国際比較を、いくつかご紹介いたします。これは、子ども18歳未満ですけれどもの子どもの貧困率を、先進諸国 OECD 諸国ですね の中で、プロットしたものですけれども、これで見ますと日本は、ルーマニアでアメリカほどは高くないですけれども、非常に高いグループの一つにあるというのがお分かりになるかと思います。And this is international comparison done by OECD. And in this case, we are looking at the poverty rate of those under 18 years old. And if you take a look at Japan, you realize that the Japan may not be as high as Romania and USA, but yet it is the located or the positioned in a higher poverty countries. で次は、日本の高齢者のものなんですけれども、これで見ていただいてもですね、やはり韓国ほどは高くないですけれども、22% と、高いグループの一つに入っているということがお分かりになるかというふうに思います。で似ているので、その次のグラフもついでに説明いたしますと、これは勤労世代の貧困率です。これで見ますと、日本の順位はますます高い方に入りまして、メキシコ、アメリカ、ポーランド、トルコ、日本の、という順番になっています。And the next panel that showed the poverty among senior people, and in this case again Japan belongs to the high poverty rate countries. And likewise, if you take a look at the working population situation, then Japan is even higher, that is following Mexico, the United States, Poland, and Turkey. でこのようなデータは、多くの皆さんが日本というのは非常に平等な国だと思っていらっしゃる中で、非常に意外に思われる方も多いのではないかと思います。ですが、このような状況は実は1980年代から、徐々に悪化してきて、今はもうこのデータは2000年代半ばなんですけれども、この次の、国際比較出た時にはさらにひどくなっているというふうに思われます。And given those data, you might consider that, wait a minute, Japan is a country where people are equal, and therefore those data might have taken you by surprise. But in fact, that situation started to develop since around 1980s, and the data that I just showed you was as of mid-2000, around 2005-6, but when the next data is released by OECD, I believe that the situation could be even worse. でこの次のグラフは、特定の世帯の貧困率が非常に高いということなんですけれども、これは一人親世帯の貧困率の国際比較ですけれども、これに見ますとも日本はダントツに、アメリカよりもはるかに超える高さでの貧困率ということになっております。I mentioned earlier that in Japan, the poverty rate is rather high among specific types of the households, and this is in the case of the single-parent household. Here, the Japan is the number one with big margin compared to number two country, that is the United States. で次がワーキングプアの比較なんですけれども、この棒グラフの方はワーキングプア率といいまして、世帯の中で稼働年齢にある人がフルタイムで働いていると、ですけれども世帯の所得が貧困線を上回らないといった率というものを出しております。でこれで見ましても日本は、上から5番目の高さになっております。よくヨーロッパ諸国などでは貧困世帯というのは無職の世帯、誰も働いていらっしゃらない世帯が多いんですけれども、日本の場合は働いているのにもかかわらず貧困であるという世帯が多いというのが特徴です。
And this is about the working poor situation. The first about the bar graph. This shows the situation where within the household there are members or member that is in the working age, and yet even when that person or the persons work on a full time, and yet they fail to exceed the poverty line. And in this case, Japan is the number 5th. From the worst, and whereas in the case of Europe, you might consider that there's such the poor households tend to comprise of unemployed people or the people not working. Whereas in Japan, even when members of the household are working, they are suffering the poverty. そのような理由の一つが先ほどの特徴の一つにも挙げましたけれども、国からの貧困者に対する公的な支給というのが非常に少ないということが挙げられます。これは公的扶助の受給率というものを比較したものなんですけれども、日本では生活保護制度という制度がございますけれども、これは国民の約 1.6% をカバーしております。ですけれども、ご覧になっていただければ分かりますように、その他の国々の同じような公的扶助制度の受給率を見てみますと、日本より非常に多くの方々が実際には政府から公的扶助を受けているということがお分かりになるかと思います。And one of the reasons is what I mentioned earlier, that has to do with the system for the welfare system for those people. That is to say, if you take a look at the public assistance, the international comparison, in Japan, only 1.6% of the people are covered by the public assistance system in Japan, whereas in other countries, under similar systems, the more people are covered. また、税金ですとか社会保険料、それから児童手当ですとかいったような社会保障制度全体の貧困削減効果というのも非常に小さいものになっています。で、これ次はユニセフが行ったものなんですけれども、再分配前の貧困率をグレーの方のライン、それから再分配後の貧困率をブルーのラインで示しています。で、再分配前というのは税金や社会保険料を払う前、またすべて、公的扶助も年金も児童手当も何も受け取る前の所得になります。で、再分配後というのは税金や社会保険料を払った後、それから、公的年金ですとか生活保護ですとか、いろいろな政府からの給付をもらった後のものになります。ですので、通常の政府の、機能として再分配後の貧困率の方が再分配前に比べて低くなるというのが、当たり前になります。ですけれども、このユニセフの推計によりますと、一番下の、一番上ですね、ごめんなさい、ギリシャと日本だけにおいては、再分配後の貧困率、これは子どもの貧困率ですが、の方が再分配前より高いといった状況になっています。And there is another reason that is about the less impact by various social systems and policies, including taxation, the social welfare, and child the allowance, and so on. And that is reflected in the survey conducted by UNICEF. And here we compare the before and after tax and transfer, the poverty rate. And this is in the case of the child poverty rate. And what I mean by before or after the tax and transfer is that, which is represented in gray, is that those are the income before paying for tax, before paying for the premium for social welfare and so on, and before receiving social benefits and pensions. And then the after means the after paying the tax and after receiving the benefits such as pension and so on. So that is represented in blue. And if you take a look, and you would assume that the after tax and transfer, the household income should be, or the after tax and transfer poverty rate should be lower than before tax and transfer rate. However, only in countries like Greece and Japan, and this is in the case of the child poverty rate, but the after tax and transfer, the poverty rate is higher than before. これを勤労世代で見ますと、見たものが次のグラフとなります。勤労世代ですと再分配前、
すみません、書いてないですか、青の方が再分配前です。貧困率の方がやはり再分配後よりかは高くなっているんですけれども、でもその下がり具合というのを見ていただけますと、日本の青グラフから赤グラフへの下がり具合はそれほど大きくありません。例えば一番最初の AUS というのはこれはオーストリアかと思いますけれども、で見ますと半分以上の貧困率は削減されています。ですけれども日本の場合はそれほど削減されてないというのが現状です。And now, in the case of the working generation, and the same data was examined, and here the blue represents before tax and transfer, and the red represents after. And in this case, there is some reduction in the case of Japan as well, but reduction is not as much as, for instance, in the case of Australia, where the poverty rate is about halved compared to before tax and transfer. その次が高齢者の再分配前と再分配後の貧困率になります。日本の社会保障給付というのは、ほとんどが高齢者に行っております。ですので高齢者に関しては貧困率も大きく削減されるんだろうかというふうに思いたいところなんですけれども、確かに下がることは下がります。半分以上の貧困率は下がりますが、それでも、他の先進諸国に比べますとその下がり具合が十分であるとは言えない状況です。一つ目の一番向こう側はチェコになりますけれども、チェコになりますと再分配後の貧困率はほとんどゼロに近いものになるといったようなところですので、これらの国々に比べますと日本の高齢者に対する再分配も決して十分であるとは言えません。And now in the case of the elderlies, and again before and after is compared. And in Japan, under the public assistance system, much of the social welfare benefits are allocated to elderly people, senior citizens, and therefore, in this case, we anticipated that reduction of poverty rate would be more for the senior citizens. And the answer is yes. It is reduced by more than 50%. Yet, compared to other advanced economies, the reduction is not as much as the other countries. Like, for instance, on your left is Czechoslovakia, and in this case, after tax and transfer, the poverty rate is close to zero. So compared to that, I have to say that even for senior citizens, the reallocation of the resources in the form of various social welfare, the benefit or the public assistance is not enough. このような状況が起こっている理由はいくつかあります。これの社会保障制度、これをパブリックペンションも含めた、社会保障制度という形で説明いたしますと、まず一つとして日本の社会保障制度というのは働いていれば、真っ当な生活が起こることができるということを仮定しております。つまりワーキングプアというのは想定されていないといったようなことがあります。And when we ask the question of why that's the case, then there are multiple reasons. And the first, under the social security system, including public pension system, there are various assumptions. First, in Japan, we assume that as long as you work, then you can lead a decent life. And therefore, the working poor is not assumed in the premise or precondition for such social security system. で2つ目の仮定は、家族というものがあるということを仮定しています。ですけれども、先ほどの世帯類型別の、貧困率をご覧になっていただければ分かりますように、一人世帯になった途端に日本の人々の貧困になるリスクというのは非常に大きくなります。でまた、一人世帯が今日本の中では一番多い世帯類型となっています。And the second assumption is that in Japan, we still assume that the families are the important safety net. But when you remember the poverty rate breakdown by different types of the household, all of a sudden, when you become the single-member household, then you will be exposed to higher risk of poverty. And in fact, at the same time, in Japan, the number of the single-member household is the largest among different categories of the households. 日本は、
3世代世帯も、欧米に比べると3世代世帯も多く、家族の人数が多いというのが、一般的な常識であったんですけれども、もうデータを見ますと、一人世帯、単身世帯が一番多い世帯タイプとなっているということです。で、3つ目の世帯、3つ目の家庭がですね、一度転落しても再チャレンジできるといった家庭があるかと思います。ですので、日本のさまざまなセーフティーネットというのも制度的にはあるんですけれども、すべて、例えば貸付金ということのものであったりします。ですので、一時的に、職を失ってしまって、所得が下がってしまったので、その時だけお金を借りることができる。ですけれども、その家庭としては、1ヶ月後か1年後か分かりませんけど、また職を得て、その借りを返すことができるということなんですけれども、ご説明いたしてましたように、今の日本の問題はワーキングポアですので、このような転落した後に帰ってくるというストーリーがあまりないというのが現状です。And compared to Western countries, we took it for granted that in Japan there will be many the households where 3 generations are living side by side, and therefore there will be more family members per household. But that is no longer the case. In fact, if you collect the number of households with only 1 person, that is the largest number of households among different categories or groups. And the third assumption is that even when you fail once, you can make another the recovery. And in Japan, there are some safety nets in case you lose a job, but that is in the form of the loan, for instance, so that if you lose a job, then that is considered only for temporary unemployed situation. Therefore, you are supposed to borrow money and you are supposed to pay it back once you find another job. But I mentioned earlier that the working poor is a serious challenge for the Japanese society nowadays, so that they don't have a chance to make a recovery. これによって今の社会保障制度というのはどのようなことが起こってきているか。まずは、日本の社会保障制度の非常に、根幹の概念としてあります国民皆年金、国民皆保険というのが崩れてきております。今、国民年金や国民健康保険の社会保険料が払えない人が急増しており、国民年金に至っては4割の人が払っていない状況です。And as a result, what could be the impact to social security system in Japan? In fact, it's fundamental. The basis of that system is now under the serious challenge. That is to say, we are about to see the failure for the universal coverage by pension fund pension as well as the health insurance. In fact, there are more and more people who can't pay the premium for pension and health insurance. For instance, in the case of the pension, the 40% of the people are not paying premium. で、2つ目に何が起こっているかといいますと、恒常的な貧困というのが存在するようになってきました。先ほど言いましたように、日本の多くの制度というのは貸付制度であったりします。貧困世帯のお子さんたちの例えば、大学の資金というのもすべて貸付制度、スチューデントローンであってスカラシップではないんですね。ですが、実際に、貧困世帯のお子さんたちもそれでスチューデントローンを借り継いでもそれを返すことができないで、多重債務に陥ってしまうといったのが今社会問題となっております。And I mentioned earlier that under the Japanese system, the assistance is given in the form of loan. However, due to the constant poverty that is in existence, for instance, in the case of the children, when they want to go to the universities, for instance, what they are offered is not scholarship, but the student loan. And therefore, even when they come to the age of repayment of the student loan, they can't pay it back, and therefore, they end up with suffering from multiple debts. でまた3つ目に何が起こっているかといいますと、唯一の制度として生活保護制度というのがあるんですけれども、先ほど言いましたように生活保護制度は国民の 2% 弱しかカバーしておりません。もし、この
膨大な数の貧困の人々が生活保護で救おうとするのであれば、今の生活保護制度の5倍ぐらいの大きさのものが必要になります。それが全く今はできない状況ですので、公的扶助の方もパンク状態にあるというふうに言えるかというふうに思います。And third, what is happening that has to do with the public assistance. And I mentioned earlier that the only less than 2% of the people are covered by the welfare, the benefit under the public assistance system. But under circumstances where the poverty population is exploding, what happens? In fact, if you try to maintain the same level of the welfare benefits to those people suffering poverty, then the welfare, the budget has to be 5 times more than what it stands today, and that is no longer a viable option, and therefore the public assistance is not functioning properly. でこのような、貧困の方々の多くが今は、政府からの支援を受けられない状況にあります。ですので、いろいろな形で社会問題となっています。ホームレスというのも一つもありますし、またネットカフェ難民という言葉ご存知でしょうか。これは、ネットカフェですとか、またファーストフードとかのお店で一晩中過ごすような若者、それは家がないからそういったところでコーヒー一杯で一晩過ごすというような方々、それから、またニートですとかフリーターといったような形で現れてきているということがありますし、また、彼らの多くが、ただ単に仕事がない、お金がないというだけでない問題を抱えるようになります。で、一つ目がやはり精神的な問題、長い間やはり厳しい状況に置かれることによってうつといったようなものが非常に多く発生しています。ご承知の通り日本は、自殺者が毎年3万人というような状況が長い間続いています。近年ちょっと下がってきたんですけれども、それが今でもこれからも問題になっていくのではないかなというふうに思います。でまた対人関係問題といったところで、うまくコミュニケーションが取れないですとか、職場で馴染むことができないといったような問題も抱えるようになってくる。でまだ日本のところはそれほど、麻薬ですとか、アルコールですとかいったような問題は、欧米のように顕著化しておりませんけれども、そちらの方の問題に移行するのも私としては時間の問題というふうに思っております。And thus, when the government public assistance is not enough in alleviating the poverty, and now we are seeing the various forms of the problems manifested as a result, such as, for instance, homeless people increasing, and whether you have ever heard of the net cafe refugees, those are the young people who don't have shelter, therefore they have to stay overnight at internet cafe or fast food restaurant with a cup of coffee. And then there will be the people that is called the neat and underemployed. And when you are deprived of jobs or money for a long time, then that would eventually impact your the mental state, the health as well. And in fact, there are increasing number of people who are suffering depression in Japan. And in Japan, you may know that every year around 30,000 people commit suicide, although in recent years that the number has declined to a limited extent. And also, those people under such the challenges would suffer the interpersonal relationship, difficulty in communication, can't blend in the workplace and so on. And compared to Western countries, those people that would resort to drug and alcohol may be less today, but to me, it appears that that would be just a matter of time that the more people would resort or seeking for solution in drugs and alcohol. このような状況も踏まえまして、政府の方も全く何もしてないわけではございません。
つい、今年ですけれども、生活困窮者支援法といったようなものが、通りました。ですけれども、ご存知のとおり、日本の、財政状況非常に厳しい中で、貧困問題に対する、財源的投入というのが非常に難しい状況にあります。ですので、今はその生活保護に陥ることがないようにという、目的を持って支援をするんですが、相談機能というのに収まっているというようなところもありまして、なかなかこのような新しいセーフティーネットを築くことができない状況にあります。And of course, government are trying to come up with some measures. And in fact, this year, the law to assist those people, those needy people, were enacted. However, as you may know, Japan is under the fiscal constraint, and therefore the government cannot afford to allocate the sufficient fiscal or financial resources to save those the poor or the people in poverty. And therefore, the various measures are proposed, including some measures to prevent them from falling into or becoming the beneficiaries of the welfare benefit. But for the time being, what they are actually doing is to offer some advice or counseling. 私のからのご報告はここまでとさせていただき、ここから先は、Q&A とさせていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。This concludes my presentation. I'd like to take questions if there are any. Thank you.